Tulaitakin a hanciam laitak dinmunah na om hiam? A hanciam san laisantak na hih leh thuak zawh siam in. Na khatpeuh i hanciam laisantakin hong lehdo nuam, hong langpan nuam a gilo tampitak mun khempeuh ah om thei hi. Tua bangte tawh kitalsikin na hatna, na ngimna le na pilna siamna na hun khempeuh beisak kha kei in. Tua bang a hoih lote in amau lampi a tut ding a ngeina hi a, nang zong na ngim, na gel, na tupnate hanciam taka lungkia lo a na tun theih nang na kalsuan ding nangma maban hi. Tua bangte na pai nading lampi ah om ninneng bang hi a, ahi zongin nang na sep ahih leh na ngimna tun ding hi a, tua ninnengte hepkhiat ding le siansak ding hi lo hi. Thuak zawhatna le thuak siamna lungduaina in lawhcin nadingin ah a patna a bulpi pen ahi hi. Nisim naisim i tuahkhak haksatna, gentheihna le dongtuaknate in kahlei bang hi a, tuate i hanciam theih nadingin i sungtawngah a kuang mei bang ahi uh hi. Tuate zatsiam hi lehang in ah khatvei ni ciangin ah i lungtupnate tangtung ding hi hang. Tua bang haksatna le gentheihnate i tuak ciangin tuate hangin i ngimna, i tupna le i hanciam nasate sehnel tung tuisun bangsak loin thuak zawh sawm ding, lungduai ding, kisin hanciam ding hi hang. Tulai santakin hanciam mah napi in lawhsapna na thuak laitak, lawhsapna dinmunah na om laitak ahi hiam? Tua bang dinmunah na om leh kihangsansak in, hangsan in. Mi tampi takin tua bang dinmunah na om lai santakin hong awi in, hong el in, hong zahpih kha ding uh hi. Tua bang lawm gina lo, kim le paam gina lote hong zahpih, hong ko, hong simmawh lai santakin hangsan takin humpinelkai thahat lai bangin tuate kitheihmawh bawlin na tha khauhsak in. Mihing i cih pen hazatna tawh a kidim nuntakna nei khat hi. Tua bang na haksat lai santak, na lawhsap lai santak na lengin lawhcing hi lecin, matun hi lecin amaute sangin gualzawhna lianpi ngah ding na hih manin hong haza a nang hong elbawl uh ahi hi. Tua hih manin mihing in ei sang tawm ci thei zaw pian le kihaza a, ahi zongin tampi takin lawhcing zaw, daupai zaw, lungduai zaw, gina zaw hileh tuate ki-engin amau bangin ah i nuntak i kalsuan theih nadingin kicing nuam hi. Khatvei le simsing pak a, khatvei le zosing pak cih mah bangin ni a sat khit ciangin nilim hong pai a, huihpi tuihualte a ven khit ciangin ah huihdam hong nung hiauhiau hi. Tua bangin guallelhna, lawhsapna teng, haksatna, lungkiatna teng na thuak zawh leh tua khit ciangin lungnopna, gualzawhna, lungtaihna, maitaina in nang hong dawntuah ding hi. Tua bang gualzawhna, lawhcinnate, lungkimna, lungnopna, maitaina tawh na dawntuah in. Mihing khat in zangsial man dinga kithawipa in lamgei-a vasa peuh, zulei peuh tawh buaibuai in tua teng manman mawk leh bang hunin ah tua zangsialpi man zo mawk ding ahi hiam? Tua ahih manin tua zangsialpi na delh lai santakin na kim na kiangah thugina lo teng kimangngilh bawl inla tua teng nelhsiah bawl lel in. Tua hi a, tua na lawhsapna, na guallelhnate hanciamna le hangsanna tawh bulhtuah lecin khatvei ni ciangin tua haksatna sung pan, tua lawhsapna sung panin gualzo in na maitang tal viuveu in mite mai-ah limpha na suak thei ding hi. Tua haksatna, tua guallelhna le tua lawhsapnate tangthu bangin mite thapiakna le mite adingin damna zatui bangin na zang thei kik ding hi. A zenzen in tulai santakin a lawhcing mi na hi kha hiam? Tuhun lai santakin a lawhcing mi a ci thei mi na hih leh lungsim picin ding hanciam in. Unokpakte mun khempeuh ah mun citengah a pak loh mah bangin tuni-in lawhcing khin gualzo khin na hih leh mun khempeuh ah nang hong kipahtawi ding, nang kitulmawh nading om lo a, a lungsim picing a nunnem hihthiat ding na hanciam ding hi ta hi. Tua hun lai santakin nang hong gensia nuam, nang hong mawhsak nuam, nang hong langpan nuam khat le nih om hamtang kha ding hi. Ahi zongin khapi a tan ciangin ui in a galna khangin khapi in awlmawh lo a, khapi a tankhiam lo hi. gualzawhna ngah ding haksa mahmah, hanciamna tampi, lawhsapna tampi a om mah bangin gualzawhna kepcing nadingin zong hanciamna le lungsim picinna tampi kisam hi. Tua hi a, na lawhcin laisantak, na cih theih laisantakin na phawk ding thu khatah kha a hong suah theih nadingin ni mang photin ni hong tum phot a, tua mah bangin ni hong suah kik theih nadingin kha zong mang photin kha tum zel cih hi. Hih leitungah a kip a kho khat beek om lo a, khatvei le guahzu in khatvei le phauphi hong tung zel a, khuahun a kikhel mah bangin mihing lungsim kikhelin i hihna, i lawhcinna, i lawhsapna khempeuh zong a kikhel thei ahih manin na lawhcin na daupai laisantakin kiphasak lua loin lungsim nemin mi picing khat na suah theih nangin hanciam in. Hih leitung in a kip a kho bangmah a om lohna mun leitung ahih manin na lawhcin mahmah laisantak, na daupai mahmah laisantak ahi zongin, na lawhsap laisantak pen ahi zongin, na haksat hun pen ahi zongin a tawntung hong hi lo kha ding hi. Koikoi dinmunah na om zongin hanciam inla lungduai in mi picing bangin na nuntak ding kisam hi. Tua banga a kikhel leitungah om i hih manin nisim naisimin hih leitung a ding ka kin ka kiangte a dingin a hoih penin nungta in, lungkham haksatnate thuaksiam in tua tawh gualzo in, ka gualzawhnate mite i etteh takcing le mite nopsakna, mite noptuamna ahih theih nadingin nungta ning ci-in lungsim picing nei a, a nungta hi lehang in ah mihing manphatna kicing kim pan ding hi.